Góðan daginn, hérna ég ætla að halda áfram með að klára umfjöllunum fylkin og það sem ég var búin að tala aðeins í byrjun síðasta tíma að það var sett, það hvernig við myndum raða fylki og hérna sett, gerum ráð fyrir því að við séum með eitthvað fylki hérna ég þá segjum að ég sé með til dæmis fylki af vindingatölum og síðan vorum við með sem sagt einhverja tölur inn í þessari fylki bara einhverja sett, eitthvað sem við höfum sett inn í fylkið og það sem að sett, í bókinni það sýnt hvernig við getum notað selection sort til að hérna raða í svona fylki og eins og hérna dæmið sem hún tekur í bókinni sem ég ætla svo svona að fara gegnum núna eftir að þá er hún sett, með eitthvað fylki og það er búið að setja inn tölur í hluta fylkisins og í hluti fylkisins ónotað og hér myndi þá í þessu dæmi væntarlega sem stærð fylkisins vera 7 en það sem er notað eru 4 og hérna og síðan ætlum við að nota þessa selection sort aðferð til að hérna raða og það gekk út á það að við byrjum á því að það ekki að finna fyrst minnstu töluna í fylkinu og í þessu tilfelli þá myndi það vera 5 og þegar við erum búin að finna minnstu töluna að þá myndum við fara og hérna og sem að svoppa minnstu tölunni eða skipta á rauninni láta við skiptast á hólum eða hvernig við vorum það minnstu tölunni og svo tölunni sem er fremst þannig að hér í þessu dæmi þá er minnsta talan hérna 5 fremsta talan 23 þá myndum við skipt út sem að þessum tveimur tölum hér og þá þegar við erum búin að því þá væri mentalega staðan þannig að hér væri komin 5 í fremsta og þá væri komin 23 í þennan næsta þannig að hér erum komin 5 og hér voru komin 23 og síðan sögðum við þegar við erum búin að þessu að þá er rauninni fyrsta stakið, það er orðið það sem getur þá að kalla raðaður hluti fylkisins, þannig að hér skil stað í rauninni, það sem er fyrir framar rauðastrikið, það getur við sagt að það er raðaður hluti, það sem fyrir aftan er óraðaður hluti. Nú síðan myndum við bara að halda áfram með, eða ekki, óraða hluta fylkisins og raða honum á nákvæmlega sama hátt, það er að segja, við myndum finna minnstu töluna sem er þá 6 og þá myndum við swappa 23 og 6 og þá erum við komin með hérna sem sagt eftir umferð nummer 2 að þá er sem sagt óraður hérna bara orðið venjulegt en óraðaður hlutin er aftur komin sagt, skilin á óraðaðar hlutanum og raðaðar hlutanum væri þá komin sagt, hingað og að við vorum búin að swappa hvað, það sem var minnst í raðaðar hlutanum óraðaðar hlutanum yfir í það sem var fremst í óraðaðar hlutanum þannig að við varum þá búin að swappa 23 og 6 þannig að hér var komið 6 og hér var komið 23 og núna væri óraða hlutin komin hérna af seinna rauðastrikinu nei, raða hlutin af seinna rauðastrikinu og óraða hlutin þar sem er fyrir aftan svo höldum við bara svona áfram og ef það væri 300 stökk þá gerum við þetta 300 sinnum eða það væri 4 stökk þá gerum við þetta 4 sinnum og svo framvegis þannig að þetta var þetta selection sort og síðan ætlum við að fara í gegnum hvernig við getum þá útfært það og það er rauninni bara dæmi ef ég mann rétt að það var að dæmi 12 í kafla 7 í bókinni sem er verið að fara í gegnum en ég setta það inn á vefinn hérna þetta dæmi röðuna fórið úr kennslubók og ég ætlaði nú bara að fara í gegnum þetta dæmi kannski skulum við fyrst prófa að keyra og sjá hvernig það virkar sem sagt því þetta upp á keiri og hún byrður mig að slá inn einhver tölur og þegar ég er búin að slá inn nægju mína á tölum að þá setja ég einhverja mínustölu
sem sagt ég sé til dæmis mínus 1 og það því er nú er hérna nú er hættur að slá tölu og hérna ég þá að slá hvað 6 tölur og ég mátti hámar slá 10 þannig ég þá komið fylki sem er 10 á stærð en það eru komna 6 tölur inn í fylkið og svo enduraðan þessum tölum og skrifaðar út eftir að hafa enduraðan þannig að þá kemur hérna 1, 4, 6, 7, 55 og 88 og ef við förum þá í gegnum það hvernig við getum útvert þetta að raða svona það sem í fylki sem mjög algengt eða allan oft tekið sem dæmi hérna þá skoðum við hérna forritið sem sagt hérna býr hann til arrayið sem að við ætlum að setja tölunar inn í og getum þá sett hámar 10 tölur og þetta til þess að geyma í rauninni bara hversa marga tölur við erum búin að setja inn í fylkið þessi breyta number used og svo kallar hann þetta fall fill array sendir inn arrayið og segir hver hámarstærðin og fær tilbaka hversu margar tölur hafa verið slegnar inn í fylkið þannig að þetta þá sem sagt væntanlega myndi þetta hérna vera gildisfæribreyta en þetta þarf að vera tilvísunarfæribreyta af því við ætlum að fá tilbaka einhverja breytingu sem skýður inn í fallinu nú við munum það þegar við vorum með fylkin þá var settum við eins og væri gildisfæribreyta en það virkar raun eins og þessi tilvísunarfæribreyta ok, þetta sem setur þá tölur inn í fylki þannig að þegar við komum út úr þessu fyrrafalli fyllarið þá eigum við að hafa tölur í fylkinu og vita hvað eru margar tölur í þessu number used og þá ætlum við að hafa bara eitthvað hérna fall sem myndi senda inn fylkið og hversu margar tölur í fylkinu sem við viljum raða fallið á þá endur það sem í fylkinu og þegar við erum búin að því þá bara skrifum út hvað inn í fylkinu og þá fáum við þessa röð sem við vorum með og þá þurfum við að útfæra þessi tvö föll þannig að fill array og sort og ef við byrjum að kíkja þá að fill array að þá geti það lítið einhvern veginn svona út þannig að fær inn fylkið sem hann kallar A og þetta einvítt fylki þurfum ekki að setja tilvísunarbreytu nú við tölum við það að þetta verður gildisfæribreyta sæsið sem að hámarstærð fylkisins í rauninni eða hversu stórt fylki hámarsfjöldi talnanna og síðan fáum við tilbaka hversu marga tölum við slegin og það þá tilvísunarfæribreyta nú síðan bara kemur hann með þessa fyrirsökinna að við að slá inn allt að 10 tölum eða semst hámast fjölda í fylkinu og síðan býr hann til hérna til einhverja breytur next sem við raunir bara nota til að slá inn töluna og index sem 0 það í rauninni næsta lausa pláss í fylkinu sem fyrsta staki í fylkinu það er stak númer 0 þannig að við byrjum á því að setja index saman sem 0 og svo ætlum við að hækka indexinn eftir því sem að það eru fleiri tölur komin í fylkið ok, byrja þá að lesa einhverja tölu nú ef það slegin inn mínustala þá setur hún ekkit inn í fylkið ef það slegin positivtala þannig að það fer hérna inn í þessa vælíkju og segir ég ef það ekki búið að slá inn hámarsfjöldan og ef að talan positiv þá förum við inn í hérna líkjuna tökum það sem í next sem við slóum inn setum inn í fylkið og fyrst indexin 0 þannig að við byrjum á því að setja inn í 0. stakki í fylkinu nú svo hækkum við indexin til þess að það vísi þá næsta lausa stakk sem er þá stakk 1 lesum við nýja tölu ef að talan positiv þá fer hún aftur inn í líkjuna nú ef að talan negatív þá fer hún ekki aftur inn í líkjuna nú index inniheldur þá að ekki þegar við erum búin að þessu þá inniheldur index hvað eru mörg stök sem við erum búin að slá inn þannig að við getum þá sest það inn í þetta number used og það skilast svo með þessu hér þannig að þá erum við búin að útfæra þetta fill array fall til þess að lesa inn einhverjar ákveðin talna fjölda inn í fylkið spurningar um þetta fall eða það sem við erum búin með eitthvað sem er óljóst ok þá kemur þannig að aðal kjötið það þetta sort fall okkar og við erum búin að kera hérna fill array og þá förum við sortfallið og skoðum útfærsluna á því að sem sagt sortfallið það á að fá inn fylkið sem við vorum að fylla eða setja tölurnar inn í og síðan eigum við að fá inn hversu margar tölur eru í fylkinu sem við ætlum að raða ok sem sagt index of smallest það þá breyta sem hann býr til sem er ætlað að geyma hvar er sem sagt minnstastakið ef við rifjum aðeins upp hérna hvernig það var
Það sem við byrjum á að gera að labba hérna í gegnum fylkið, finna hvar minnstastakki eins og hér, 5, og vita að, já, 5 í rauninni í hólfi númer 1, eða ekki, að því að fyrsta stakki númer 0, eða fyrsta hólfi númer 0. Þannig það það fyrsta sem við ætlum að gera, við ætlum að finna númer á hólfinu sem inni heldur minnstastakkið. Og við ætlum að leita í óraðaða hluta fylkisins, þannig að fyrst þegar við leitum, þá byrjum við á stakki númer 0, eða ekki, og förum í botnin á fylkinu. Næst þegar við leitum, þá förum við stakk númer 1, af því þá er komið 1 í raðarhlutan og óraðarhlutin byrjar númer 1 og svona höldum við áfram þangað til í rauninu við komin í á endan á fylkinu. Og ef við kíkjum þá á útfærsluna, sem sagt, það sem við erum að fara að gera að finna minnsta stakki til að byrja með. Þá segja hann, ok, bíbar til fall sem heitir index of smallest og það tekur inn fylkið og það tekur inn í rauninni vísun sem vísar hvar óraðar hlutin byrjar. Og það sett hér inn í forleikjuna. Forleikjan fyrst, index saman sem 0. Þannig að við segjum í byrjun, þá byrjar óraðar hlutin í hérna, sem það 12 nr. 0. Nú við hækkum alltaf indexunum 1 svo. Þannig að næst förum við í hól nr. 1 sem annað hólfið og svo framvegis. Þannig að þetta segir okkur, indexin segir alltaf hvar við að byrja að leita. Nú number use, það segir bara hvað eru mörg sem heildarfjöldi stakkana í fylkinu sem við þurfum að ráða. Það number use. Þannig ok, ef við eigum nú þetta fall, þá gerum bara ráð fyrir því. Þetta tilbúið. Fáum hérna til baka index of smallest, of next smallest, sem sagt minnstastakkið óraða hluta fylkisins. Og það sem við viljum þá bara gera, að við viljum að hérna, swappa eða skipta á sem sagt stakinu sem fremst í óraðal fylkinu eða ekki þetta A index, það staki sem fremst í óraðal hluta fylkisins af því indexin bendir fremst í óraðal hluta fylkisins og við viljum swappa á síðan á index of next smallest sem sagt, index of next smallest það inniheldur, eða ekki vísun á það hvar minnsta stakið í fylkinu og við ætlum bara swappa þessum tveimur. Takk ég kannski eftir því, eða ég hef, þegar maður með svona verkefni, að þá finnst mér fólk stundum pínrugla að sem sagt, þetta hérna, þetta bara ein integer breyta, þetta ekki fylki. Þetta bara eitt stak í fylkinu sem bara ein integer breyta, eða ekki. Þannig að þegar við erum að senda þetta inn í sem færi breytu inn í fall, þá falli bara að taka á móti einni integer breytu, eða ekki. En það sem inn í þessari breytu, það getur breyst, þannig við verum að senda inn sem tilvísun og færibreytu, það ekki. Af því við viljum að breytingi skili sér í svofallinu, þá verður það hafa þessum tilvísun og færibreytu, já. Hvernig veit svop? Það hefur reyna engan aðgang að listanum. Við verum bara að senda inn tvær breytur og það skipt það sem í þessum tveimur breytum. Við sem sagt, ef við kíkjum aftur á það, sem sagt, eins og við vorum að tala þegar við erum að vinna með fylki, þá getum við nota sérhvert stak í fylkinu bara nákvæmlega eins og integer breytu. Einar sem breytist það að það nöfnið pínlítið öðruvísu uppbyggt. Já, það kemur ég það eftir hvernig svappa implementað. Sem sagt, horfum á það. Sem sagt, ok, byrjum á hérna index of, að því þetta fyrst þetta fallina, spáum við hvernig index of smallest implementað, að index of smallest, hvað tekur það? Það tekur við fylkinu, fyrsta stakið sem að, hérna, við ætlum að finna minnsta stakið í og síðan hversu mörg stök við erum með. Og það sem við þurfum þá bara að gera, hann byrja á því að setja býr til einhverju breytu hérna mín, og setur bara fremsta stakki í óraða hlutunum inn í þessa mín. Þannig að til dæmis ef þetta væri staðan hérna, við værum í þessum hluta hérna, þá myndum bara setja 23 inn í mín. Fremsta stakki í óraða hlutunum erum við að setja inn í mín. Og sem index vísar á fremsta stakki start index
sem hérna, það vísa á fremsta stakkið, ekki, í óraðahlutanum. Þannig við setjum fremsta stakkið í óraðahlutanum inn í mín og merkjum við að það sem núna, já, minnsta stakkið hingað til, það þetta stakk sem við erum að vinna með, sem þá, sett, við þurfum að geyma númer hvað stakkið sem minnsta hingað til og það erum við að geyma hér með því að taka startindexinn og setja í index of mean. Þannig með öðrum orðum, ef við varum til þessum stattur hér, þá erum við að segja 23 minnsta stakkið hingað til og það stakk númer 1. Það index of mean eða ekki, verð þá 1. Ok, svo þurfum við búin að því að þá förum við inn í lykkjuna og skoðum bara næstu stöku eftir að hér setjum við fyrsta stakki sem við ætlum að skoða bera saman við já, það startindexinn plus 1 það að segja næsta stakk á eftir eða ekki og við ætlum aðtuga ef að það stakk sem næsta stakk á eftir, ef það minn en mín jú, þá þurfum við að setja það stakk inn í mín og merkja að nú það sem sá index orðin indexin sem vísar á minnsta stakkið þannig að við höldum áfram hér myndum við segja jú, nú 11 þegar við erum komin hing þegar við erum komin að sem sagt 11 hér þá myndum við segja nú væntalega 11 minn en 23 þannig að það þá minn en minnsta stakkið hinga til og indexin þá númer 3 og svo aftur hérna myndum við segja já, 6 sem minn en 11 þannig að nú setjum við það sem minnsta stakkið og þá indexin orðin 4 og þá þegar við komum út úr þessu þá segjum við ok indexin sem sagt, eða 3 réttar sagt, stakk númer 4 sem hefur þá númeri 3 að hérna þá höfum við bendin sem bendir hérna á minnsta stakkið eða númer stakksins og þá getum við fara á svoppað þannig að þá erum við búin að ekki útfæra þetta hérna fall index og mín og þegar við köllum að falli þá segjum við sagt, þá þurftu að vera ef við rifjum upp hvernig við köllum að fallið að þá það var væntalegin í sortinu hérna hér þá segjum við index of smallest tekur gildi þar sem fallið skilar þannig að við þurftum að skila indexnum sem skila gildi til þess að þetta fari hérna inn þannig að þess vegna segjum við hérna return index of mean nú svoffallið sem við vorum að velta fyrir okkur áðan það sem það tekur þá bara inn tvær integer breytur sem tilvísun að því við viljum að gildi breytist nú þá síðan getum við bara búið til einhverja temporary breytu temp sett gildið, annað gildið til dæmis fyrra gildið inn í temporary breytuna tekið svo setna gildið og sett inn í fyrra gildið og svo tökum við það sem við gemdum hérna og sett inn í setna gildið þannig að nú erum við búin að swappa þessum tveimur gildum ekki og þá erum við rauninni búin að útfæra föllin sem við erum að nota og það mjög algengt í svona algoritmum að við erum að nota eitthvað svona swap-fall í fyrsta lagi og það líka algengt að við þurfum að leita fari gegnum fylki og leita að einhver ákveðnu staki til dæmis minnsta stakinu við getum búið til þetta hérna fall index og smólest það voru algengt að við séum að búa til einhvers konar svona föll þetta leitar af minnsta stakinu og skila númerun á minnsta stakinu við getum líka búið til eitthvað fall sem að leita einhver ákveðnu gildi og skilaði hvar þetta gildi þetta svona algeng viðfónsefni eitthvað svipa þessu að fara og leita sequensielt í gegnum eitthvað fylki og við erum að leita einhver ákveðnu og skilum þá upplýsingar hvar þetta ákveðina eða hvort það í fylkinu eða eitthvað þvíinlíkt nú í dæmanum sem ég sett inn eða sem er inni að þar hérna dæmi já, ef ég mann rétt að þá var eitthvað já, þurftum ekki að finna hvort að fylki væri hvort að það væri sett í hækkandi röð fylkið væri það ekki útvart eitthvað ég ekkert mjög ólít þessu allan já Ætli að útskýra aðeins betur hvernig réttaröðin svo gengt þú veist, svo brantað út hvernig veit fóretið í hvað breytum við það gengt
Já, við geymum það bara alltaf inn í fyllt, það spurt hvernig vitum við hvernig réttaröðin Við geymum alltaf dótið inn í fylkinu. Þannig að við erum að endurraða fylkinu og þegar við erum búin að endurraða fylkinu þá stendur 5, 6, já, 11 og 23 vandalega. Og þá bara skrifum út það sem í fylkinu nákvæmlega eins og við skrifum út hvert annað fylki. Þannig að þegar við erum búin að endurraða í fylkinu og það í réttri röð, þá allt og sumt sem við þurfum að gera, það í rauninni þetta hér, bara hefðbundu forlíkja, það sem við löpum gegnum fylki og skrifum sérskvöldstak út.